Alright, ladies and gentlemen, 265 NT TV yabweranso. Adoko na Madingo wanenetsa kuti iye sabweza 6 million, akuti yabweza 3 million kuma guys amene akupanga event ya Umodzi Music Concert yomwe imafunika kuchitika kuchani, imene ikuchitika pa November 17 ku BICC kumene kuli ku Lilongwe, BICC Auditorium ku Lilongwe. Okay, nde zikukhala bwanji? Alright, nkhani ndi yomwe ija. Tapanga subscribe, tikuwuzeni nkhani zonse mmene zilili, mmene zikuyendera, chachitika ndi chani, zatani, zatani, zatani. Please make sure that you subscribe to our YouTube channel. Osayiwalanso kupanga share komanso kupanga like. Aha, so yeah, china tisanapitirize, chimene timakumbutsana zambiri za ma programs amene athu amene timapanga zimamveka pa radio yathu pa www.radio.265ntmag.live. Komanso ngati mufuna kuwerenga nkhanizi in detail, kupita ku website yathu ya www.265ntmag.live. Etu, pangani subscribe please, pangani subscribe, pangani subscribe. Nkhani ili pano ndionena kuti Doc akuti sabweza ndalama. Okay, zayamba bwanji? Nkhani yake tumene yachitikira ndimonena kuti Namadingo, Lulu komanso Ketura anatuluka pa poster ya show imene ikudziwika kuti Umodzi Music Concert imene inatuluka about a day ago. Aha, itatuluka poster imene iyi, imene show yake ikachitika ku Bingu Auditorium kumene kumayeneka kukayimba anthu atatuwa, Namadingo anapita pa social media kapena kuti pa page lake la Facebook ndi kukalemba kuti, "If I charge you 10 million and you only have 6 million, don't put me on your poster. It's 10, not 6. Ine sindibwerako kumeneko, osamazolowera." Nde social media dzulo inavuta, kunali pokopoko pokopoko, anthu kunena kuti Doc wanenetsa kuti iye sakulola kupita ku show yochipa komanso ya low quality ngati imeneyi. Komatu chatsitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga nchonena kuti lero Pemphero Mphande wabweranso ndi nkhani ija mu detail ina. Ndeta tiye tione zimene Pemphero Mphande wayankhula kukhudzana ndi nkhani imeneyi. Okay, osayiwala kupanga subscribe, please, osayiwala kupanga subscribe. Okay, nde Pemphero Mphande akunena kuti, akuti iye zokhudzana ndi nkhani imene ya 10 million, akuti iye samafuna kuyankhula zinthu ngati zimenezi kwambiri, komana akuti iye apapa anafuna kuyankhula. So chifukwa chakuti issue iyi yatenga attention yake, so akunena kuti iye sakufuna kutenga mbali koma angofuna kulongosola mmene zinthuzo zinalili. Ndi akunena kuti, akuti mmodzi mwa ma organizers a Umodzi Concert ku BICC on 17th November anamupeza iye about miyezi 2 yapitayo, ndiye anamuwuza kuti, "Ah, mwene, tithandizeni ndi nambala ya ndani, ya Namadingo, mwina titha kumpanga book, tikupanga organize event." Okay, so potengera kuti Namadingo ndi Pemphero Mphande ndi ma friends and akhala kuti anthu akumwe muyankhulako kangapo kangapo zofuna nambala ya Namadingo, iye amagayira. Iye sanachedwe koma anatani? Anapereka nambala ya booking assistant wa Namadingo amene ali Mr Joe Makhuwira, amene nthawi zambiri akuti amadziwika ndi dzina kuti Joe Baba. Right, so nde akuti a day later, patapita mwina tsiku, analandira makaya cha Nyasa Job Agency aja, analandira quotation kuchoka kwa Namadingo ndi booking manager wake. Eha, quotation ija inali yonena mitengo ya Namadingo, ndipo ma guys awawa a Nyasa Job Agency wa patatha wiki anapanga confirm booking. Okay, so mu attachment iyi muliso quotation yo imene ikuoneka pa screen panopo, right? Nde ngati mukuona mu quotation imo, zikuoneka kuti ma guys awawo analipira 6 million kwacha in full, chifukwa choti pa quotation ipo pali ma packages eti. Nde akuti chimene ma guys anadabwa nacho ndichonena kuti Namadingo ataona poster yawo anapezeka kuti wauza iwowa kuti. Service imene akuoneka iye kukapanga provide kumene kwako ku show imene iyi akuti ndiyoyeneka 10 million kwacha, kuti iwo aja apange sort 10 million kwacha osati 6 million ngati mmene anachitira. Mwaona eti? So akuti zitachitika choncho, Namadingo anauza anthu aja kuti iwowo akuyeneka amuonjezere iyeyo 4 million kuti ikwane chani, ikwane 10 million. Ndi akuti maorganizer amuwuza Namadingoyo mu ndondomeko yake kunena kuti amwene, ifeyo sitikwanitsa kupatsani chani, kuonjezerapo 4 million mukufunayo. Nde kutsatira post imene Namadingo anaponya pa Facebook kuti iyeyo sapita kukayimba ku show imeneyi, maorganizers aja aganiza kuti Namadingo, chimene tingachite ife tikukupatsani chani, tikukupatsani tsiku limodzi mutibwezere 6 million kwacha yathu pasanapite 24 hours kuchokera limene lolo linali ngati dzulo. That was tsiku limene limachitika mpungwepungweyo, panali pa 18 of October. Lero ndi 19 of October 2024. Alright, so akuti Namadingo akuna kuti iye sangapereke ndalama yonse 6 million, komano apereka half, which is 3 million. Akuti akupanga claim kunena kuti the day imene anampanga book kwa iyeyo is now wasted, so he has been declining ma booking ena pa tsiku limeneli. Ndi chifukwa chimene chocho iyeyo abweza half ya ndalama imeneyo. Ndi nkhani imeneyi ndi imene yavuta, nkhani imene ndi imene yavuta. Nde kungonjezerako, iwo apemphero ati anapereka langizo kwa Namadingo ngati nzawo kunena kuti Anamadingo anapanga accept booking iyo and analipidwa, so ngati payment iyo doesn't match type of performance imene iwo angakapereke pa event imeneyi, iwo angopanga honour commitment kuti akangopezekako. Ndiye akutinso anapita mbali naye kwa organizers wo kwauza kuti akuti iwo sakulakwitsa kukana top up yo, koma anatha kukhala pansi ndi Namadingo ndikukambirana kuti kodi angatani, chifukwa choti anthu akufuna akaone kuti event yabwino kapena performance yabwino kumalo kumene kuko. Ndi mmene zilili. Okay, so inu mukuganiza bwanji? Nde tione inu tsopano, tife tifuna tiyang'ane pa zimene pama quotation imene Namadingo anatani, anapatsa anthuwa. Tatiye tione quotation imeneyi. Okay, so kuiona quotation imene inapita kuchoka kwa Namadingo kupita kwa Nyasa Job Agency, dated 24th August 2024. Item description kunena kuti Namadingo ameneyo mitengo yake ngati solo acoustic live performance, alipo yekha akuimba pa stage, 45 minutes or less, equipment excluded, palibepo zida, iyeyo amachaja 3.5 million. Right? Solo acoustic live performance, 45 minutes or less, equipment inclusive, akukayimba solo komanso zida zilipo, komanso ija ya acoustic ndi 4 million. Semi live band performance, kuti mwina ali ndi ka band or something like that, 1 hour or less, equipment excluded, akuna kuti ndi 6 million. Full live band performance, 1 hour 30 minutes or less, equipment excluded, akuti ndi 10 million. Full live band performance, equipment inclusive, imeneyi ndi ya 13 million. So kumpoka Namadingo, ma packages amene alipo ndi amenewo, right? So ifenso kwa ifeyo tingoyikapo ndemanga, komanso tikungodabwa kunena kuti kodi pamene papa chikuvuta kuti amvesesana Namadingo ndi chani? Chifukwa iwo apapa anayikayika ma packages a zimene iwo amapanga offer ndi mitengo yawo, ndi anthuwo anasankha package kuti ife titenga package iyi, ndi imene tingakwanitse. Eha, ndi pamene paka Namadingo aja aona poster, akunena kuti iye malo amene sizikugwirizana ndi mtengo mwasankha inu, pamene iye wapatsa anthu choice yosankha. Pamene popo sitikudziwa kuti Doc akuganiza bwanji kapena Doc malingaliro ake ndotani, komano maybe being in the business for years, maybe akudziwa zimene akuchita et. Nde tatiye tipitirize tione kuti Doc apanga respond motani ku nkhani ngati imeneyi, chifukwa palinso zimene iyeyo wayankhula kumuyankha Pemphero Mphande pa nkhaniyi. Musayiwale kupanga subscribe, musayiwale kupanga share, musayiwale kudina bell icon komanso kupangako like, kuwadziwitsanso anzanu za channel. Komanso zimene timapanga apa zimamveka live pa radio yathu ya pa www.radio.265ntmag.live. Tayesetsani kumene kumuzipita kukapangako check, nde timve kuti kodi Namadingo response yake ndiyotani pokhudzana ndi zimene wayankhula Pemphero Mphande. Okay, so kuona apa zimene wayankhula Namadingo, akuti wapemphero Mphande sizamadulira apa. BICC main auditorium is 1500 seater auditorium, right? Akuti kumekoko kumadzadza ndi anthu 1500. Any good musician will tell you that this is a place that requires a proper full band live performance. Akuti kumeneko kumafunika full band live performance, osati zamadulira pamene anthu adzalipira their hard earned money to watch. Akuti iyeyotu akunena kuti malo amene wawa ndofunika ndrama ndithu zokwanira 10 miliyoni kuti iyeyo akagwepo ndi live band, komanso ati oyimba wina aliyense pamene patha kufuna live band kuti anthu akalandire performance yabwino, kutsatira ndalama zimene angalipire kuti akapezeke kumalo kumeneko. Ndi akupitiriza kuna kuti, "Pay me 10 million and get a good show." Sizomverana chisoni apa. Akuti iye sakuamvera chisoni anthu iyayi, iyeyo akufuna 10 miliyoni ndipo iye akayimba bwino. "Let's do business and give people a good show," akutera kuti Namadingoyo. Ati, "If we are not giving people a good show, then I don't want to give a half baked performance." Eyetu, akuti iyeyo ngati simuku ngati simukufuna show yabwino, iyeso sakufuna kukapereka performance yosachakuka, sakufuna kukapanga zosachakuka zambwerera kumeneko. Eha, ndi akuti iyeyo amafuna kukhala part of big things, zinthu zimene zili successful, osangoti ati not just money driven as long as it's money. Yeah, iye ati samakufuna ndrama iyayi, komana amafuna zinthu zabwino komanso kuti akaonetsa anthu zinthu zabwino, because akuti iyeyo ali associated ndi success. Okay, nde akupitiriza kuna kuti, "To produce a good performance on 17th November, there is a type of money that I must get." Nde akunena choncho kuti pa tsiku limeneli iyeyo kuti akapereke show yabwino pali mtengo umene afuna kulandira, not osangoti ndalama zachisawawa, koma pali ndalama zimene afuna kulandira zimene zili 10 million, right? Nde ndi mmene zilili. Akuti, "Good money is equal to good show. Ati I'm a good show to watch when I'm well paid." Akutero kuti iwotu ndi show yabwino kuionera pamene alipiridwa ndalama zolongosoka, chifukwa choti iwo amakonda kugwira ntchito yawo. So iniyo ngati mukufuna show yabwino, mpangeni hire. Ngati mukungofuna show kuti bola ikhale show, pangani hire enawo. Ndi mmene wapitirizira kuyankhula Namadingo. Alright, fine and good. Mmenemo ndi mmene Namadingo ayankhulira. Kuona mitengo ya show imeneyi, mitengo yake ndiyo kuti matikiti akupita pa mitengo yosiyanasiyana. Pali pamene popo a ordinary 15,000, pali ena 25,000, pali 100,000, komanso pali 120,000 kuti mukapezeke kumene koko matikiti eti. Komanso pakhomo pali mitengo yake. Ndi mmene zilili, ndi mmene zilili, ndi mmene momwe nkhani mmene zikuyendera zokhudzana Namadingo komanso show ya pa 17 imene akunena kuti iye sakapezekako chifukwa akukanika kumpatsa ndalama zokwana 10 million, komanso akunena kuti iye sabweza ndalamazo zimene anapatsidwa kalezo zokwana 6 million. Abwezako, ngati kuli kubweza mmene akunenera inu aka show, abweza half imene 3 mita, kutengera kuti anthu antayitsa nthawi, komanso tsiku limene lili limene anambuka iwolo mwina iye anakapangidwa book ndi anthu ena. Ino mukuona bwanji zokhudzana Madingo ndi show imeneyi? Musayiwale kupanga subscribe ku YouTube channel yathu, musayiwalenso kumamvera radio yathu. Pa tsamba la internet la www.radio265ntmag.live, kumene timakhala tikukambirana nkhani za entertainment ndi zina zotero. Osayiwalanso kupanga share komanso kupanga comment maganizo anu ndi mmene zilili. Okay, until tikupasa next video, apapa zithere pomwepa. Taponyani maganizo anu mu description box, timva kuti mukuona bwanji inuyo, mulinu mungatani pamenepa. Zikomo.